Moj narode, svi skinite kape. Hoću spomen da činim dušama vitezova našega naroda. Danas će im najmilije biti. Od Kosova nigda kao danas. Vjerne sluge pomjani, Gospodi, vladaocema tvoje robove, nepobjednog mladoga Dušana, Obilića, Kastriota Đura, Zrinovića, Ivana Milana, Strahinića, Relju Krilatoga, Crnoviće Iva i Uroša, Cmiljanića, Vojvodu Momčila, Jankovića, Devet Jugovića i Novaka poradi Halaka i ostale naše vitezove, na nebu im duše carovale, ka im ime na zemlji caruje. Na nebu im duše carovale, ka im ime na zemlji caruje. Ka im ime na zemlji caruje. Mož li znati, oče igumane, rašta ove gore uzdrhtaše? Ko će, sinko, Božju volju znati, ko li Boža prozreti čudesa? A da što je ovaj mjesec crven, kao da je iz ognja ispretan? Ni to, sinko, ja ne mogu znati. Aljinah je na nebesa dosta, pa Bog daje kome kak hoće. A mene je svakoja jednaka, tek sam svoje oči izgubio. Blago vama koji ih vidite, vi ste bliže Boga i čudesa. Ja sam mnoga zažega kanđela na oltaru crkve pravoslavne. Pa sam slijep došao među vama da podžežem koliko uzmogu i vaš oganj sveti na oltaru. Na oltaru crkve i poštenja. Ja sam mnogo obiša svijeta. Najsvetije nebesne hramove što je zemlja nebu podignula, ja sam redom svaki polazio. Gledao sam Gecimansku baštu, ocrnjenu strašću, izdajom. Svetu lampu lud vjetar ugasi. Mi vidimo na plodnim njivama gdje se grdno trnje rastičilo. Hram Omarov gdje se povisio na svešteni osnov Solomonov, gdje Sofija za konjušku služi. Smiješna su svojstva naše zemlje. Punana je ludijeh premjenah. Kolijevke, kakve bi trebale, ne imadu sve naše rijeke. Vidimo li mi ova strašila gdje pustoše nemilosno zemlju? Jel istina je ovo ovako, al nas oči sopstvene varaju? Šta je ovo, braćo Crnogorci? Ko je ovaj plamen raspalio? Otkud dođe ta nesrećna misa o prevjeri našu da se zbori? Nijesmo li braća i bez toga? Krsti topuz neka se udare, kome prsne čelo kuku njemu. Ja sam bolji, čuj, Vlaše, od tebe. Bolja mi je vjera nego tvoja. Kakvo, Vlaše, krmska poturice? Gdje izdajnik bolji od viteza? Hata jašem, britku sablju pašem. Kapetan sam od careva grada, u njem vladam od 300 godina. Džed mi ga je na sablju dobio. Kad su sablje carstvo dijelile, te mu tragu osta za gospodstvo. Kakvu sablju kažeš i kosalo? Zar na njemu obadva ne bjesmo, pa ja rva i tada i sada? Ti izdo prijed i poslijed, obrljao obraz presvijetom, pokulio vjeru prađedovsku, zarobio sebe u tuđina.
Šta se hvališ gradom i gospodstvom? Svi gradovi što su do nas turski, ja sam li ih opsuo mramorjem, te nijesu za ljude gradovi, no tamnice za nevoljne sužnje. Car od cara mene je spremio da oblazim zemlju Sukoliku. Da uredbu vidim kako stoji. Da se vuci ne predu mesa. Da ovčica koja ne zanese svoje runo u grm pokraj puta, da pod strižem što je predugačko. Da odlijem gdje je prepunano. Da pregledam u mladeži zube. I da raj uzdu popritegnem. Raja, kao ostala marva. Tvrdi je orah, voćka čudnovata, ne slomi ga, al zube polomi. Jaki zubi i tvrd orah slome. Dobra sablja, topuz iza vrata. A kamoli glave od kuposa. Ko potoke može ustaviti da sinjem u moru ne hitaju? Nije vino pošto priđe bješe. Nije svijet ono što mišljaste. Bar jaktaru darivate Evropu. Grehota je o tom i misliti. Ko izide ispod divne sjenke prorokova strašnoga barjaka, sunce će ga spržit kako munja. Pesnicom se nada ne rasteže. Nebo nema bez groma cijenu. U fukare oči od splačine. Pučina je stoka jedna grdna. Dobre duše kad joj rebra puču. Velja kruška u grlo zapane, krv je ljudska rana naopaka. Prepuni ste mješinu grijeha. Teško zemlji kuda prođe vojska. Puče kolan svečevoj kobili, obrnuše kolan niza stranu. Ne treba je carstvo neljudima nako da se presvijetom ruže. Kome zakon leži u topuzu, tragovi mu smrde nečovještvom. Jel ovako, braćo Crnogorci? Tako, već nikako! O, Stambole, zemaljsko veselje. Kupo meda, goro od šećera, banjo slatka ljudskoga života, gdje se vile u šerbet kupaju. O, Stambole, svečeva palato, istočniče sile i svetinje. Bog iz tebe samo begeniše, čez proroka sa zemljom vladati. Što će mene od tebe odbiti? 100 puta sam u mojoj mladosti iz Mindera u zoru hitao na tvoj potok bistri i čudesni, u kojemu ogleduješ lice ljepše sunca, zore i mjeseca. U nebo sam, u moru gledao tvoje kule i oštre munare. S kojih su se nebu podizali hiljadama svešteni glasovi, glaseć nebu ime svemogućeg, zemlji ime strašnoga proroka. Kakva vjera da se s ovom mjeri. Koji oltar bliže nebu stoji? Turci, braćo, u kam udarilo, što ćemo vi kriti u kućine? Zemlja mala od svud stiješnjena, jedva jedan u njoj ostat može. Kakve sile putnje zijevaju, za dvostrukosni mislit ne trebaj. No primajte vjeru prađedovsku da branimo obraz otačastva. Čud lisičija ne treba kurjaku, što jastrebu oće naočali. Nalomite munar i džamiju, pa badnjake srpske nalagajte i šarajte Uskrsova jaja. Časne dvoje postak da postite, za ostalo kako vam je drago. Ne složi se Bajram sa Božićem,
kune vam se vjerom obilićaj i oružjem svojim uzdanjem. O, krv će nam vjere zaplivati, biće bolja koja ne pokore. Jel ovako, braćo, Crnogorci? Tako, već nikako!